Mae'r podlediad yma'n cael ei ddisgrifio cyflwyniad hwyliog I hanes llenyddiaeth Gymraeg gyda'r athro Jerry Hunter hogyn o'r Midwest yn America yn dysgu yr athro Richard Wyn Jones hogyn o ganolbarth Ynys Môn am drysorau'r iaith. Felly, steddwch yn ôl a mwynhewch. Os mai, croeso Dafod Llŷn, Jerry Hunter ydw I. A Richard Wyn Jones ydw I, a da chi'n gwrando ar bodlediad yr hen iaith, lle fel da chi'n newydd glywed, mae yna Americanwr hynod o wybodus o'r Midwest yn ceisio addysgu hogyn o Midwest i'r Môn. Ynglŷn â cyfoeth llenyddiaeth iaith ei hun. Da ni ar gael drwy'r holl apia podlediadau, da ni ar gael ar YouTube, a fel arfer, Jerry, da ni ar gael gynta ar Ond am y tro cynta, a siŵr o fod am y tro ola, da ni yn fyw yn y Mhabell efo cynulleidfa sydd efo'r symptoma cynta trench foot yn datblygu. Felly, croeso I chi a diolch yn fawr chi am un o'n ni. Reit, Jerry, fel arfer, mae'n ddirgelwch beth da ni'n neud yn rhaglenni yma, ond mi ydw i'n ymchwilydd tan gamp, a dwi'n tybio bod ni ar faes Eisteddfod, a mae'n gwneud synwyr I ni siarad am yr Eisteddfod, a dwi'n gywir. Wyt, ti'n gywir. Diolch Ben. Da iawn. Ia, chydig o hanes yr Eisteddfod. Ac dyn ni newydd orffen recordio cyfres gynta y podlediad sydd yn trafod llenyddiaeth Gymraeg yr Oesau Canol. Felly heddiw dyn ni am drafod hanes cynnar yr Eisteddfod, llun yr Oesau Canol a'r cyfnod modern cynnar lle de. Ac hwyrach na ni gyrraedd gweddill hanes Eisteddfod yn yr ail gyfres ac yn y blaen lle de. Okay. Iawn, felly, I ddechrau, y gair Eisteddfod. Iawn. Mae'r gair ei hun yn hen. Mae yna enghreifftiau o'r Oesau Canol eitha cynnar, ond yn golygu rhywbeth ar wahân I be dyn ni I gyd yn gwneud yma'r faes yr Eisteddfod Genedlaethol. Yn golygu gorsedd, gorseddfainc, ystedla neu weithred o ystell. Dy'r gair Eisteddfod ddim yn cael ei ddefnyddio mewn ffynhonnell sydd wedi goroesi I olygu rhywbeth yn debyg I gystadleuaeth farddol a cherddorol ac yn y blaen tan yr 1915. Iawn? Right. A na ni gyrraedd hynna nes ymlaen. O'n i'n meddwl bod Eisteddfod cynnar, Jerry. Wel, mae yna gofnod hanesyddol sydd yn disgrifio rhywbeth yn debyg iawn I Eisteddfod, sy'n gynharach na hynna. Ia. Yn disgrifio gwledd yw'r gair, yn Brit y Tywysogion, chronicle hanes Tywysogion Gymru, lle Brit y Tywysogion, yn disgrifio Gwledd Arbennig, mae'n dweud, yn Gwledd Arbennig gynhaliwyd yn Aberteifi gan yr Arglwydd Rhys, tywysog pwysig iawn yn y dyhibarth yn ei Cymru lle. Ac mae'r cofnod yma ar gael yn nifer o gopio Brit y Tywysogion, ond dwi am ofyn I chdi ddechrau yn ôl ein traddodiad, trwy ddarllen dyfyniad. Dwi wedi diweddaru'r orgraff yn yr haws I chdi. Sbectol ddarllen ydyn. A ti wedi teipio hwn iawn. Os ydych chi'n gwrando arno, weithio mae'n cam deipio. Ia, dwi wedi gobeithio yn gywir yma. Ond mae cofnod o Brit y Tywysogion yn trafod o flwyddyn 1176 ac o gopi llyfr coch Hergest. Felly dyma ni. Reit, ac os da chi ddim yn gyfarwydd ar podlediad, mae Jerry'n rhaid y pethau yma I fi, a dwi'n gorfod darllen nhw heb eu weld nhw o'r blaen, felly dwi'n baglu, a dwi yn y Mhabell, Jerry, dwi yn y Mhabell len. Wyt, efo tro cyn serioed eitha. Waw, reit, y tro cynta o, ia. Ac yna y cynhalwyd, ac yna y cynhaliawdd yr Arglwydd Rhys, Gwledd Arbenning yn Aberteifi, ac y gosodes ddeiryw ymroson, un rhwng y Beirdd a'r Prydyddion, ac arall rhwng y telenorion a'r crythorion, a ffibyddion ac amryfael genhedloedd cerdd arwest. A dwy gadair a osodes I fuddugolion yr ymrysonau, a rhai hynny a gyfoethoce sef o ddirfawrion roddion. Ac yna y caffas gwas ieuanc o'i lu sef ei hun yn fuddugoliaeth o gerdd arwest. A gwyr Gwynedd a gaffas y fuddugoliaeth gerdd dafawd. Ti eisiau fi ddala ti? Ie, don. A phawb o'r cerddorion eraill a gawsant yr Arglwydd Rhys cymaint ac a archysant. Ie. Dyma yna'n golygu. Erchi, I gofyn am beth. Hyd na wrth laddwyd neb. Ar wledd honno a
ar wledd honno a gyhoedded flwyddyn cyn ei gwneithur ar hyd Cymru a Lloegr a Phrydain ac Iwerddon a llawer o wladoedd eraill. Ia, na fod, da iawn chdi. Reit. Felly, mae'n hawdd darllen ydy ni. De. Felly, dwy gystadleuaeth, un i'r holl gerddorion ac un i'r beirdd. Ynda? Ia. Ac felly dyma'r hen gysylltiad Cymreig yna rhwng cerdd dafod, crefft y bardd, a cherdd dant, crefft y cerddorion, lle da. Ia. A dwy gadair a sodau sydd... Ie, yn rhoi cadiriad yn oda, lle. Ia, oce. Ie, felly. Ia. Ac hefyd, dyn ni'n gwybod ychydig bach am enillwyr dros ym enwau, ond bod rhywun o Lys, Arglwydd Rhys sydd wedi ennill y gadair ar gyfer cerdd arwest, cerdd dant. A wedyn, sôn bod... Rwy'n o Wynedd. Ie, a gaffas yn bydd y goledd gerdd dafod. A hefyd, mae'r frawddeg ôl yna yn dweud bod Gwledd Arbenning, Eisteddfod mewn Cronfacha, wedi chyhoeddi flwyddyn ymlaen llaw. Mae hynny rhywbeth sydd yn ymddangos mewn dogfennau diweddarach, ac wrth gwrs heddiw, mae yna draddodiad o gyhoeddi Eisteddfod ymlaen llaw. Felly mae yna sylfaen i'r traddodiad fyna mewn ffordd. A dwi'n licio bod wedi cael ei gyhoeddi ar hyd Cymru a Lloegr a Phrydain. Ie, Phrydain golygu yr Alban, mae'n siŵr, neu gwlad y Pictiaid, lle da. Ie, ac Iwerddon a llawer o wladoedd eraill. Ie, yn union. Ie, gwych. Hollol. A mae hwn yn sôn am y blwyddyn 1176. Di, hollol. Ret, oce. So hwnna di'r tafod cyntaf. Nad o'r gair Steddfod yna, mae'n swnio fel Steddfod ydy. Wan ta, mae yna hanes wedyn bod yn Eisteddfod arall wedi chynnal yn y de eto, yng Nghyfyrddin yn y flwyddyn 1450, da? Iawn. Ac gyda uchelwr hynod ddylanwadol yn o Gruffydd ap Nicholas yn llywyddi fyna, ac mi roddwyd cadar arian eto ar gyfer y bardd buddigol neu yn anrheg iddo fo, a sôn bod yr uchelwr yma wedi naddu, wedi creu'r gadar arian, rhyw fath o dlws i'w wisgo, nid cadar go iawn i ystyn hi, mae'n siŵr da. Ac bod bardd hynod enwog o'r 15fed ganrif, Dafydd eb Edmwn, wedi ennill y gadar yna lle. Ond hefyd, dwed bod Dafydd eb Edmwn yr adeg yna, o gwmpas digwyddiadau'r Eisteddfod yna, canol y 15fed ganrif, wedi drefnu y mesur a caeth a'r cyngeneddion sy'n hanfodol gysylltiedig ar mesur a caeth. Ac dyn ni'n gweld rhyw berthynas wrth gwrs rhwng dysg y beirdd, hyfforddiant beirdd, llyfrau, hyfforddi y beirdd a'r Eisteddfodau. A mae'r gysylltiad yna o ran Dafydd eb Edmwn, Eisteddfod Cyfyrddin 1450, a sôn i fod wedi adrefnu cerdd dafod yn amlygu hynna. Felly hwrach se well yn ei crwydro chydig bach. Ti drosi, ti eisiau gwybod? Na, dwi ddim. O'n i'n mynd i oli chdi, so mae'n swnio fi bod ti'n awgrymu bod na yr elfen gystadleuol yma, ond bod yr elfen addysgiadol os lici di mynd law yn llaw ei gilydd, ia? Yn yw cyfundrefnu, dysgu cyfundrefn i bobl. Ac yn wedig gyda thistolaeth sydd eich bach yn diweddarach, mae'n amlwg bod beirdd yn cael ei graddio, yn cael ei cadarnhau, hynny os di rhywun ennill cadair, mae'n cadarnhau statws prifardd heddiw, fel oedd Dafydd eb Edmwn trwy ennill y gadar arian yna wedi cael ei gadarnhau fel pencerdd, Ac felly mae'n elfen o'r archwilio o gyfundrefn farddol ynddo. Mae'n bwysig meddwl o beirdd fel dynion proffesiynol wrth i galwedigaeth, ac mi oedd yr Eisteddfod yn rhan o'r holl gyfundrefn a oedd yn rheoleiddio yr alwedigaeth mewn ffordd, ynddo? Cyn i ti'n neud... Fel urdd proffesiynol, Ie, cyn i ti'n mynd ymlaen, da ni'n gwybod rhywbeth am pwy fydda cynulleidfa yr Eisteddfodau, y Gwledd Arbennig yma. Chos yn amlwg mae'r uchelwyr sy'n trefnu nhw, ond da ni'n gwybod pwy sydd yn y gynulleidfa. Da ni ddim tu hwnt. Mae'n debyg iawn i'r canu mawl da ni wedi drafod mewn sawl pennod yn y gyfres gyntaf yma. O ran, da ni'n gwybod bod y canu mawl yn cael ei canu i noddwr tywysog gynt wedyn uchelwr, ac rhaid i ddychmygu neuadd plasti neu llys mewn castell, be bynnag, a pwy bynnag fysa'n rhan o osgwrdd o'r llys hwnnw, o'r teulu hwnnw, Ond dyn ni'n gwybod am faint o waddodigion a werin bobl yn dod nac dyd, Achos mae hwn falle'n rhywbeth sydd yn newid o ran y traddodiad eisteddfodol
mae'n mynd ar rhywbeth mwy torfol, mwy poblogaidd. Yn union, hollol. Oedd o'n i'n ôl at hynny yn cyfres 5, ia? Ia, hollol. So, felly, dyn ni eisiau mynd ôl at Eisteddfodau, dwi'n gwybod mae'n hanner awr sy'n gynnyd da, ond mae'n bwysig oedi ychydig bach a thrafod y cysylltiad rhwng dysg y Beirdd a'r gramadega barddol yma, da. Reit. Gan bod ni wedi sôn am Dafod Bedmon, lle da. Felly, mi oedd yna ramadega barddol, gramadega penceirfied, maen nhw'n cael ei galw weithio lle. Maen nhw'n ddangos mewn ysgrifen yn gynnar yn y 4th ganrif 10. Ac mae yna lawr o gopiau. Mae yna rhyw 40 o lawysgrifau o'r 4th ganrif 10 hyd at yr 8th ganrif 15. 80 sy'n cynnwys copi o ramadeg farddol o rhywbeth neu gilydd. Right. Felly, yn holl bwysig o ran addysgu a traddodi dysg o Beirdd. Be i rwy'n twp fel fi? Be di gramadeg barddol? Wel, weithiau mae llyfr o'r fath, hynny yw testyn mewn llawysgrif lle yn cael ei alw'n dwned. Ti wedi clywed y gair o'n o blaen? Do, dwi'n siŵr bod mae'n feddwl. Dwned, ia. Mae'n golygu gramadeg farddol, da. Ond mae'r gair dwned yn dŵad o enw dyn fyw yn y 4th ganrif oes Crist, Elias Donatus, neu Donatus, oedd o'n ysgolhaeg Rhufeinig a oedd yn astudio gramadeg yr iaith Ladin a rhethreg ac yn blaen. A mi sgwennodd o Ars Grammatica, llyfr am ramadeg yr iaith Ladin, lle der. Felly mi ddath, oedd yn fri ar ei waith, Lladin oedd iaith dysg Ewrop yn yr oesau canol lle, felly dath Donatus yn ddwned yn Gymraeg i olygu testyn am iaith. Felly, yn y rhan fwyaf o'r gramadega barddol Cymraeg sydd wedi groesi'n yr holl lawysgrifau o'r oesau canol a'r cyfnod o'r cyfnod. Mae'n ddwy adran fel arfer. Mae'r adran gyntaf yn debyg iawn i'r traddodiad cyfandirol Lladinaidd yna yn dadansoddi iaith, yn sôn am yr wyddor, ond yr iaith Gymraeg, nid yr iaith Ladin lle deb. Yn dadansoddi iaith, gramadeg ac yn y blaen, tro ymadrodd ac yn y blaen. Y Gymraeg o'r iaith, ond mae'n debyg iawn i'r llyfrau gramadeg Lladin. Wedyn mae yna ail adran sydd yn cynnwys y rheola am gerdd Dafod, y mesura traddodiadol, y cyngeneddion, y bia cyffredin ac yn y blaen. Felly, mae'n ddiddorol o ran hynna, achos o ran y berthynas rhwng Cymru a'r byd tu allan, a'r hen a'r newydd, y dylanwadau yn dod i mewn i Gymru ac yn cael ei cyfuno â hen draddodiad cynhenid ac yn y blaen, mae'r adran gyntaf yn dangos dylanwad dysg Ewropeaidd, glasurol i hanfod, a mae'r ail un yn hanfodol draddodiadol lle o ran cerdd Dafod y Cymru. Felly mae'n diddorol o ran hynna. Iawn, wedyn, symud ymlaen ar ran Eisteddfodau, mae yna wahanol feirdd yn Lŷn Grybwyll, ond dwi'n amser yn bryn. Felly mae'r Eisteddfod nesa, mae yna gofnod, neu cofnodion, mae yna dipyn o ffenoneithau wedi groesi sy'n tystio iddi, yw y gyntaf o ddwy Eisteddfod gafodd ei cynnal yn yr 11 yn Sir y Fflint, yn Caerwys. Felly... Pam dwi wedi clywed am hynna? Wel, dwi'n gwybod. Dwi'n gwybod. Mae yna'n gwestiwn... Mae yna rhywbeth i aros yn yr ola. Mae'n bwysig iawn. Mae'n rhan bwysig o hanes Cymru a hanes Llŷn Cymru, da. Ac ardal ddiddorol hefyd. Ia, Sir y Fflint. Wel, hollol, achos pam Caerwys yn Sir y Fflint? Wel, mi oedd yna lawr o feirdd a ysgolheigion Cymraeg pwysig o'r Gogledd Ddwyrain, a llawer o fynd y dŵad. Hefyd, mae'n bosib bod y teulu Mostyn, mi oedd y Mostiniaid yn deulu o'r uchelwyr hynod gyfoethog, hynna ddylanwadol noddwyr y Beirdd, bosib bod hynna yn egluro pam dewis y lle yn y lle. Ond mi gafodd yr Eisteddfod gyntaf i chynnal yn Nghaerwys yn 1523, a'r ail un 1567. Ac oedd yna gais, ddeddf, neu na deddf, deiseb, cais, i gael caniatad gan y Frenhines i gynnal 31 yn 1590, ond ni ddigwyddodd hynny lle. Ond, gan aros gyda'r gyntaf o'r Eisteddfodau yma, yn Sir Fflint, yn 1523. Mae'n dipyn go lew o ddogfennau wedi goroesi, iawn? Ac dyma dy ail ddyfyniad heddiw, Richard, iawn? A dyma'r copi o'r cyhoeddiad, yn cyhoeddi'r Eisteddfod ymlaen llaw. Cyhoeddiad Eisteddfod Caerwys yn 1522. So mae hwn fatha hysbyseb? Hysbyseb, ia. Right. Bydd hysbys i bawb o faneddigion a chyffredin fod Eisteddfod ar wyr wrth gerdd Dafod a thant o fewn tref
geirwys yn Sir y Fflint yr ail dydd o fis Gorffennaf 15fed flwyddyn o goronedigaeth Harri Wythfed ger bron Richard ap Hywel ap Ieuan fychan ysgwyr o gytundeb rhwng Sir William Griffith a Sir Rosier Salbri a thrwy bersonol gyngor, mae hyn fatha coeddiadau'n capel o stalwm, a thrwy bersonol gyngor Griffith ap Ieuan ap Llywelyn fychan a Thudur Aled, bardd cadeiriog, a llawer o foneddigion a doethion am ben hynny gwneithir order a llywodraeth a'r wyr wrth gerdd ar ei celfyddyd wrth, mae hwn yn frawddeg anhygoel o hir, wrth eiriau y status Griffith ap Cynan, tywysog Gwynedd. Dwi eisiau chdi glwyr hyn i gyd y munud. Nid amgen i gadarnhau a chornffyrmio penceurddiad ar sawl a gaffas radd yn y blaen ac i roddi i'r sawl a'i heiddau ac i roi i eraill y sbas i ddysgu ac i fyfyrio yn nesaf y galler wrth gydwybod ac wrth y status y tywysog Griffith ap Cynan. Oedd hwnna i gyd yn un frawddeg. Wel, cyhoeddiad da. Sori, oedd hwnna, oedd yn mynd synwyr i chi. Ti'n gallu trio egluro hyn? Felly, yn gyntaf, ti'n holi gyntaf am Eisteddfod Aberteifi 1176 am y Genedlaethol. Wel, mae'n enwi tipyn o ddynion, y dynion dyn nhw'n gyd, uchelwyr, noddwyr Beirdd, ac mae'n enwi'r bardd Tudor Aled. Ond yn fardd hynod bwysig. A mae'n enwio fel bardd cadeirio. Oedd o wedi ennill cadar yn barod, dyn ni'n gwybod ym mha Eisteddfod nas cofnodwyd, neu mewn digwyddiad arall. Weithiau mi oedd Beirdd yn cael ei graddio mewn prodas rhwng dau deulu uchel rôl lle ac yn y blaen. Dyn ni'n gwybod, ond mi gafodd ei gadarnhau eto fel pencerdd ac athro barddol yn Eisteddfod Ceirws. Ond mae'n awgrymu bod yna gyd-destun o bosib steddfodol o gwmpas. A hefyd, yn ogystal ar holl ddynion sy'n cael ei henwi, mae'n dweud a llawer o foneddigion a doethion, de. Felly, rhyw syniad o gynulleidfa i chdi. Gai ofyn pam bod Griffith ap Cynan, cyfaill y pod, yn cael ei enwi. Cael ei enwi dwy waith. Da ni'n nghyfnod y deddfa uno fel da ni'n gael yn hyn. Ond da ni'n mynd yn ôl at Griffith ap Cynan. So beth pam? Y status, neu statid Griffith ap Cynan. Wel, mae'r ddogfen yma sy'n gyhoeddi Eisteddfod Ceirws yn y flwyddyn 1523 yn honni bod trefnwyr yr Eisteddfod, a mae'n enwi rhai fyna, yn dilyn hen draddodiad ac yn wir hen ddeddf farddol Gymraeg sy'n deillio o'r tywysog Griffith ap Cynan. Yn ôl ar ddechrau oes y tywysogion, ynddo? Bu farw yn y flwyddyn 1137, os yn cyfyn iawn. Hynod bwysig. Wel, felly, ond mae'n weddol amlwg mae rhyw fath o greadigaeth, ffrwyth dychymyg idio. Hwyrach bod yn y draddodiad ar lafar bod Griffith ap Cynan wedi gwneud rhyw fath o drefniant o ran cerddafod a cherdant. Mi oedd o wedi treulio llawer o amser i Iwerddon. Mae'n sôn am gerddorion yn dŵad o Iwerddon a mynd y dŵad o ran Beirdd a cherddorion rhwng Cymru ac Iwerddon. Felly mae yna rhyw egin hanesyddol a all egluro hynna, ond does y modd profi bod Griffith ap Cynan wedi sgwennu statid o'r fath. Ond mae o'n ddiddorol fod nhw'n crybwyll, bod nhw'n efallai creu traddodiad, ond mae'n awgrymu bod yna ganrifoedd a traddodiad yn rhagflaenu hyn oll, a bod nhw'n adeiladu ar y seilia mewn ffordd. Hyd yn oed os di'n greadigaeth, mae hwn yn hynafol hyd yn oed adeg yna. A mae yna rhyw fath o draddodiad mae'n amlwg, ond eto mae'n y greadigaeth hefyd. Ac bob tro mae gennych chi rhyw ffynhonell gan gynnwys y gramadega barddol a rhyw ddysgrifir Eisteddfod, mae os yn gwestiwn i baradda, mae hynny'n adlewyrchu reality a gwir natur traddodiad, neu rhyw elfen o hyrwyddo, o ddychmygu, o hype a spin mewn ffordd hefyd. A un cwestiwn arall i ti, ydyn nhw'n awgrymu bod hwn, dwi'n mynd i ail ddarllen os mae'n frawddeg mor anhygoel o hir, ond bod maen nhw'n neud o gyda cefnogaeth o wladwriaeth neu gyda chanatad y llywodraeth ar wladwriaeth, a bod o'n rhywbeth swyddogol felly. Yn union, da. Nid yn unig bod y gwir amlwg mae gyd, ond bod o'n rhywbeth sydd wedi cael cydsyniad y goron i'w gynnal. Yn union. A mae hynny'n codi cwestiwn mawr am y cyd-destun gwleidyddol ac economaidd. Do'n yn ôl at hynna ar y diwedd. Da iawn.
Iawn, felly... Dwi'n cael yn nawddogi gen y boi yma. Da iawn chdi, Richard. Wel, ie. Am resymau da hefyd. Yna ddim yn gliro. Mae'n wir. Ti eisiau mynd o'r Eisteddfod neu eisiau trafod statig Cynan yn fanylach, wan? Wel, reit. Wel, gan bod ti'n codi'r Gan bod i mor anwybodus. Nawn ni so bach yn fwy am y statid, hynda. Ti'n gwybod bod fi'n fan o Gwrthaf Cynan? Na, chdi. Cyfaill y pod fel ti dweud. Felly, mae statid Gwrthaf Cynan, a mae yna lawer o gopïau ohono fo o'r cyfnod Moduan cynnar. Os dwi'n cofyn iawn, mae'r copi cynhara yn llaw Gruffydd Hiraethog, bardd pwysig, yn yr 1915, athro barddol oedd yn hyfforddi llawer o feirdd eraill. Ac mae yna lawer o waith gyda fo yn ei law ei hun wedi goroesi gan gynnwys copi'n ei law ei hun o statig Gwrthaf Cynan. Achos unwaith eto, dyn ni'n y cyd-destun yma sy'n ymwneud ag addysg y beirdd a rheoli a hyrwyddo'r gyfun drefn farddol a mi oedd Gruffydd Hiraethog yn athro barddol pwysig da. Felly, copi'n law ei hun, dyna cynhara, ac mae'n cynnwys rheola. A mae'n fodd, unwaith eto, mae rhai cwestiwn i beth yw'r berthynas rhwng delfryd, y ddogfen sydd wedi goroesi, a'r reality hanesyddol yn y cyfnod. Ond rhaid bod yna rhyw fath o reality, bod yna rhyw addurno hefyd gyda dychymyg a delfryd hefyd. Ond mae'n sôn am graddau'r beirdd, a oedd yn cael ei confirmio, fo mae'n dweud, cadarnhau a confirmio, da. Cymreigaidd a Saesneg. Pan ydych chi'n chwilio am Gymraeg gwael Radio Cymru, confirmio. Ond cadarnhau a confirmio, i gael y ddau, da. Mewn Eisteddfod, mynd trwy rhyw raddau yn dechrau fod disgybl sawl radd o ddisgybl ysbas heb radd. Ysbas yn cael ei cyfnod byr o amser, felly rhywun sy'n mond wedi studio dan law athro barddol yma chydig o amser heb radd, wedyn disgwyl ysbas graddol, wedi cael rhyw fath o radd, a mae'n mynd ymlaen dysgyblaidd, sydd wedi dechrau dysgu bethau, wedyn disgybl pencerddaidd, sydd tipyn o afal, a wedyn mae'n mynd ymlaen i bencerdd neu athro barddol. Felly mae'n amlynellu y graddfeydd yma. Mae'n atgoffa fi, fydd y gwrandawyr ddim yn gwybod hyn amdana ti, ond ddech chi'n arfer bod yn giamster ar martial arts yn dod eich. Am fod ti'n gwybod bod y hogi ar un. So mae fel cael beltia mewn karate neu rhywbeth. Beltia mewn kung fu stick. Mae'n fwy pyr na hynny. Ond dyna fo. Anyway, felly, hefyd, mae'n rheola yn yr statid o ran ymddygiad beirdd. A sut a phryd maen nhw'n gallu arddal eu crefft ac yn wir ennill bywoliaeth trwy ganu mawl i noddwyr da. Mae'n deud mond yn ystod fel arfer, mae yna eithriadau, neu ddortariaethau, mond yn ystod 3 chyfnod penodol iawn, mae bardd yn gallu mynd ar daith glera, mynd o gwmpas a chanu mawl i uchelwyr yna. A gwmpas y gwyliau da. Ti'n cofio yn y chwedlau Arthuraidd canoloesol, yn aml iawn sôn am Lys Arthur a'r tair gwyl arbennig ac yn y blaen. Felly, mae'n debyg iawn i hynna, ond mae'r cyfnod yma'n yn hwy, yn hirach. Mae'r cyfnod cyntaf o'r Nadolig, hyd at Wylfair y Canhwylla, sef yr ail o Chwefror. O'n i'n gwybod yna. A wedyn o'r Pasg, hyd ddyddiaid yr Chafal. A wedyn o'r Silgwyn ymlaen, hyd ddydd Sul y Cliria, sef trydydd Sul ar ôl Gwyl Ifan. Ac yn y blaen. Felly, cyfnodau wedi diffinio gan y calendar Cristnogol a'r dathliadau'r gwyliau lly. A mond yn ystod y cyfnodau yna o'r beirdd, sy'n talbo amser, yn gallu mynd i glera, i ganu mawl i noddwr o uchelwr a derbyn nawdd, hynny tal gyda fo. Dwi'n gallu just, dorri'r draws hyn, gen i ddiddordeb yn hanes addysg yng Nghymru. Oedd na ysgol, pan o'n i'n siarad am ysgol farddol, oedd gen ti dy Jedi Master oedd yn dysgu bobl y stwff yma, reit? Ond oedd na adeiladau, oedd na... Da ni'n gwybod rhywbeth? Nagdyn. Mae'r ymadrodd ysgol farddol yn cael ei defnyddio weithiau, fel ddim y gyfun drefn farddol. Hynny yw, yn y bon... Ond mi oedd bobl hefo rwy'n oedd yn ei haddysgu nhw. Athro pencer, athro barddol, lly. A da ni'n gwybod yn aml iawn, pwy oedd athro barddol pwy, ynda. Yn aml iawn mi oedd disgybl yn canu marwnad
i'w athro ar ôl o farw ac yn y blaen. Ond do'n i'n gwybod os yna leoliad daearyddol. Wel, y peth yw, cofio di, fel dyn ni'n wedi egluro, oedden nhw'n teithio gwmpas i glerau gan i mawl. Ar gyfnodau, dwi'n cymryd bod nhw'n... Ond fel arall, fel arfer, dyn nhw'n gwybod, mynd i gartra y bardd i hun, neu weithiau, mae ambell i fardd yn amlwg yn preswylio am gyfnod y maith mewn cartra penodol lle cartra rhyw noddwr yn hwyrach bod y bardd a'i ddisgyblion yna yn cael nawdd. Sori, dwi'n llysgo chdi ar gyfeilio. Mae gen ni mond yn yr awr. Felly, mae'n egluro'r cyfnodau maen nhw'n gallu mynd i gael nawdd, a hefyd cyfnodau eraill fel pan mae uchelwr yn codi tŷ newydd. Mae rhyw ddathliad wedyn lle, pan mae morwyn yn prodi hefyd ac yn y blaen. Ond mae'n ddiddorol, dydi, achos mae'r ffaith bod, a na i ddod nôl at hyn mewn munud, ond ffaith bod gwaith y beirdd proffesiynol yn cael ei gyfyngu felly, mond am hyn o amser maen nhw'n gallu gwneud hyn. Mae'n awgrymu hwyrach bod y beirdd yn mynd yn bach o dreth ar adnodda, bod ei chelwyr yn gyndyn o dal i beirdd trwy'r amser, trwy'r flwyddyn, neu hwyrach bod yr uchelwyr yn colli i Cymreictod, yn sicr yn oes y tuduriaid, mae llawer iawn o uchelwyr wedi mynd i Llundain gyda Harri'r Seithfed, yn chwilio am swyddi bras, ac yn aros yn Llundain, ac yn magu plant yn Saeson, felly hwyrach bod y pwll o nawdd yn crybachu, yn sicr adeg y deddfau uno, rhywbeth arall nath Harri'r Wythfed gafodd effaith anferthol ar ddiwylliant ac economi cymdeithas a llenyddiaeth Cymru. Caer mynychlogydd. Troi Cymru yn brotestanaidd a diddymu'r mynachdau. Ac mi oedd mynachdau yn ffynonell bwysig o nawdd i feirdd. Mi oedd beirdd yn canu mawl i abad pennaeth mynachdy, fel oedd nhw'n canu i chelwyr eraill. Felly mi gollwyd pwll mawr o nawdd yn gynnar iawn y ganrif, hefyd gyda rhai uchelwyr yn Saesnegiddio wrach nad oedd yna gymaint yn fodlon talu i fardd, felly mi oedd rhaid cyfyngu ar faint o amser y bardd gallu mynd i ofyn am nawdd. Felly mae'n ddiddorol iawn. Hefyd mae'r statud yn sôn am ymddygiad moesol beirdd. Mae eisiau sicrhau bod y beirdd yn ymddwyn yn urddasol ac yn wahanol iawn i'r baciwns, vagabonds, sy'n greu. A mae'r ddyfyniad yma o'r statud yn sôn am ymddygiad beirdd. Gyd i ddarllen hwnna. Mae'r llinell gyntaf dda iawn. Os oes unrhyw feirdd yn gwrando, hefyd, nad elon ti dyfarndau, neu i gornelau cuddiedig, i chwarae disiau, neu gardiau, neu chwarae arall am dda. Ac o dant, pawg yn swyddog arnynt i ddwyn a fo yn ei pyrsau. So beth yw'r frawddeg ola? Pawb yn swyddog. Camdeipio. Di beirdd ddim yn cael mynd i dafarnau i feddwi, nac i guddio mewn cornelu i chwarae gamol. Ac os felly mae swyddogion yn cael dwyn i ariannu. So mae gyd am arian, dydi? Ac rheoli sy'n mae beirdd yn ennill ac yn cadw arian. Felly'n dod nôl o'r Eisteddfodau, bydd y Eisteddfodau, cyrwys yn bwysig iawn o ran cadarnhau graddfeydd beirdd a'i hawl i ennill arian yn gwneud hyn. Wan ta, ac am amser eithaf, dwi'n meddwl bod ni'n dod tuad diwedd yn gyfnod yn barod. Felly, yn ôl at y pwnc dyn ni wedi codi yn barod, o ran y ffaith bod cymdeithas yn newid gymaint yn ystod cyfnod y tuduriaid, a ffaith bod y frenhiniaeth rwsyd yn rheoleiddio peth ymhellach. Mi oedd Harri'r Wythfed wedi canoli grym yn Llundain i'r ffasiwn raddau, yn creu rhyw fath o wladwriaeth newydd. Dyna be da ni'n galw'r deddfau yna. Yn rhan bwysig o hynna, lly. Wan ta, mi baswyd nifer o ddeddfau yn ystod yr 1915 gan sawl un o'r tuduriaid yn ymwneud â crwydraid, vagabonds, rheola i gyfyngu ar y bobl oedd yn teithio'r wlad ac yn cardota. Enbyd o Beth, dweud i gwir, achos doedd o ddim ffordd o edrych ar filwyr clwyddedig ar ôl rhyfal, ac oedd llawer o bobl wedi bod yn gwasanaethu brenin a wedyn ar y clwt, ond pobl eraill yn crwydro felly yn y sawl deddfau. Yn wedi nodi rhai 1531, 1535, 1547, 1575, oedd yna ddeddfau eraill yn ymwneud â'r tlodion tua diwedd oes Elizabeth gyntaf. Felly mae llawer iawn o ddeddfu yn ceisio rheoli y tlodion a phobl oedd yn crwydro'r wlad yn gofod am arian. Felly,
pan ni'n gweld Eisteddfod o Cerwys a statyn Gruffydd ap Cynan sydd yn cyflwyno hanfod rhyw draddodiad barddol anhygoel i ni, efo cyfundrefn farddol wedi threfnu mewn ffordd mor fanwl, fel proffesiwn anhygoel, gwych, ond eto, oedd yna gymhelliad arall, oedd hynny'n dŵad o'r frenhiniaeth mewn rhyw ffordd neu gilydd, a'r ffaith bod y frenhiniaeth yn Llundain am reoli pobl oedd yn teithio'r wlad ac yn gofyn am arian, felly oedd yna beryg bod bardd oedd yn mynd i dŷ gan ei mawr a gofyn am arian am gael ei arestio lle am hynna, ac a oedd felly noddwyr Beirdd, a rhai o'r Beirdd fel Tudur Aled sy'n cael enwi am roi rhyw trefn ar bethau, i roi awdurdod grym ac cyfreithloni'r cyfa. Neu am ddadla, dylech chi ganiatáu hyn barhau, achos mae'n hen draddodiad a mae'n digwydd oddi mewn i... Ac yn apelio nôl ac Gruffydd ap Cynan mwyn neud hynna. Felly mae'n fwy nag un ffordd o weld y peth, da. Diolch o. Jerry, da ni'n rhedeg allan amser yn barod. A dyn ni'n cyrraedd nhw 5-6 saith eto. Felly, dyna blasus dros ben ar hanes Eisteddfod. Mae hwnna'n dod â ni ddiwedd y canol oesoedd ar gyfres gyntaf. 31 o benodau. So, rydych chi dan ysgrifio i'r hen iaith drwy'r holl apia podlediadau da ni ar gael ar YouTube. Da ni wir yn gobeithio y fyddwch chi'n... Mae yna arlwy yma a mae yna 10 arall wedi recordio. Da ni'n mynd i recordio mwy pan mae Jerry efo amser. Diolch i chi am cwmni chi heddiw. Diolch am wrando. Ac mwynhewch Eisteddfod Moduan. Hwyl fawr i chi gyd. Hwyl fawr. Diolch yn fawr iawn i'r ddau yn chi am bodlediad hwyliog iawn a brwdfrydig a llawn gwybodaeth. Dwi'n siŵr bydd yna lawer yna ni yn tanysgrifio i'r hen iaith. Diolch yn fawr iawn i chi.